الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ткъа тахана, إن شاء الله تعالى, дуьйцур ду вай безам кхетталчу джиннах, цунах лечение муха ян еза. Ткъа цунна признакаш, тӀаккха бахьанаш дийцира вай. ТӀаккха лечение муха ян еза лаьцна дуьйцур ду вай. Лечение дуьххьара Къуръанца хуьлуш ю иза. ТӀаккха эцу безам кхетта чудаьлла долу джин дуьхьал доӀа дарца хуьлуш ду иза. Иштта сагӀина хӀума яларца, шена АллахӀ Ӏазза ва Джалла дарба дар ниеттага а лаьцна. Иштта цхьацца долу пайдехь йолу бецаш лелаяр а, тӀаккха хи леладар а, моз, масалан, моз малар Ӏуьйранна, тминовое масло, тӀаккха оливковое масло, сидр луьйчу хенахь, масалан, хи чу сидр а тосуш, цуьнца лийчар, тӀаккха Ӏаьржа миск, цунна хьожа яккхар, иза дегӀа тӀе хьакхар, тӀаккха иштта хьилтийта олуш ю цхьа хӀума, цунна хьожа яккхар, масалан, и джиннул Ӏашикъан чӀогӀа дуьхьал ю иза, хьилтийта. ТӀаккха иштта, масалан, къистул хӀинди, иза, масалан, цунах кӀур боккхуш, и чувозар хуьлийла иза, марчухула а, багчухула а, къистул хӀинди. Иштта халтатур руми, смесь руми олуш йолу вай дӀадахчу дарсашкахь йийцира иза, иза лелаяр. ТӀаккха иштта и бахьанаш, хӀусамехь зуда ялаяр, масалан, зуда ялаяр, иза цу джиннул Ӏашикъан чӀогӀа дуьхьал хуьлуш ду иза, тӀаккха цуьнга лалуш хӀума а дац иза. И бахьанаш цо леладар, лечение хила бахьанаш а бахьана ду иза. Ткъа хӀинца цхьа более подробно дуьйцур ду вай, шадерг саг лело дезаш дерг, мела а доцу дийца а гӀерташ. ТӀаккха дуьххьара нагахь санна и лазар, джиннул Ӏашикъ, шена чохь долуш волчу саго, цо дан дезаш дерг хӀун ду? Дуьххьара деша дезаш долу хӀуманаш дуьйцу вай. Деша дезаш дерг хӀора дийнахь шен дешахь Суратул Бакъара доьшур ду-кх цо. Суратул Бакъара доьшур ду цо. Иштта Сурат Юсуф, Сурату Нур, Сурат Ясин, Сурату Соффат доьшур ду цо. Иштта Заммул Фахиша аьлла, вай группе чу дӀа а тосур ю, и кху рукъят ю, вайца и харц некъ лелор, и боьха некъ лелабар, тӀаккха и вон хилар билгалдоккхуш даьхкина долу аяташ гулдина, цхьана меттехь и аяташ дешар чӀогӀа ницкъ хуьлуш ду цу джиннан, чӀогӀа асар хуьлу царах. Эцу аяташ дешарца. Иза а доьшур ду цо. ТӀаккха нагахь санна шен ницкъ кхачахь, Аятул Курси дийнахь, полностью цхьана дийнахьа, шена цхьацца де билгалдоккхуша, дийнахьа, кӀиран чохь цхьазза дешна, полностью дийнахь Аятул Курси доьшур ду цо. То есть, полностью боху ду, шен дукха хьолехь эцу дийнахь, ламаз деш, хӀума юуш, цхьацца хьашт долчу хӀуманна юкъа валар доцуш, дуккха а дона Аятул Курси дешар. Аятул Курси чӀогӀа влиять деш ду цу джиннан. ТӀаккха «АстагӀфируллахӀ» алар 100 раз. «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ» дукха бахар. Ткъа Ӏуьйранна, суьйранна йоьшуш йолу азкараш ешар. То есть и азкараш амма даим еша езаш ю, лазар далахь, дацахь, даим Ӏуьйранна, суьйранна, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, тӀаккха чу волуш, ара волуш еша езаш йолу азкараш ешар. Цхьаерш вай группан чу дӀа а яхкийтина уьш, уггар коьрта-коьрта долу зикрнаш, доӀанаш стага дан дезаш долу. Уьш Ӏуьйранна, суьйранна цу тӀехь къахьоьгур ду цо дешарца. Цкъа делахь ял ю цу стагана инзаре хуьлуш. ШолгӀа делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу джиний, адамий вонах ларвеш ву и стаг. ТӀаккха иштта деша дезаш дерг и ду, ладогӀа дезаш дерг хӀун ду? Ахь доьшуш долуш, вай деша аьлла долуш долу сураташка ла а догӀур ду-кх цо. Суратул Бакъара ладогӀар, Соффат, Ясин, сурат Юсуф, сурат Нур, иштта Заммул Фахиша аьлла йолу рукъя, цуьнга ладогӀар. ТӀаккха и стага маца хӀун дан деза, муха еша еза ша, муьлхачу хенахь, хан билгалъеш верг хьо-хьо ву. Масалан, Ӏуьйранна хан ю-кх хьан. Я делкъана хьо балхахь валахь, Ӏуьйранна Бакъара деша. Я Бакъара деша ларош вацахь, сурату Соффат, сурату Нур деша. ТӀаккха хьайга деша луш дерг деша. ТӀаккха хьо целый день мукъа валахь я мукъа ялахь, тӀаккха хьайна Къуръан деша а хаахь, айхьа хьайна билгалдина долу хенашца дӀадоьшур ду-кх ахь. Ӏуьйранна Бакъарат, дийнахь, масалан, делкъа хенахь и Заммул Фахьиша рукъят ладогӀар. ТӀаккха сарахь Юсуф, Суратун Нур ладогӀар. Иштта хьайн хене хьаьжжина ладогӀарца, дешарца айхьа дӀа а нисъеш, и сураташка ладоьгӀур ду ахь. Ткъа азкараш-м шен-шен хенахь, я дӀавуьжуш верг дӀавуьжучу хенахь, Ӏуьйранна еш-еш, Ӏуьйранна йоьшу, тӀаккха сарахь еш-еш, сарахь йоьшу, иштта хӀума дийр ду. Ткъа лийча хи леладар. Хи Ӏуьйранна, делкъанна, сарахь даим хи мелар шена тӀе Къуръан дешна долу. Шена тӀе Къуръан дешна долу хи мелар. Ӏуьйранна наташак дуккха а молуш малар и хи. Иштта эцу хи чу, масалан, моз тесна малар кхин а дика ду. Вуьшта хьан дегӀан дика ду иза. ТӀаккха эцу джиннанна новкъарло ярехь а дика ду иза. Чу моз тосуш, ахь хи молчу хенахь Къуръан деш долу и хи, хотя бы Ӏуьйранна чу моз тосуш, хаза цӀена моз лош, и моз тосуш малар. Ахь Ӏуьйранна, масалан, тмин мелча, кхин а гуттар а дика ду. Кхин а гуттар а дика хир ду, тмин молуш ахь мелча. Иштта луьйчу хенахь а, дийнахь, хӀора дийнахь я хотя бы через день, кечдина долу хица, шена тӀе Къуръан деш долу хица лийчар. Эцу хи чу чу таса елахь сидр олуш йолу буц, патарш ду уьш, и сидр чу а тосуш лийчар. Муьлхха а исламский магазин чохь а духкуш хир ду, сидр аьлчи, царна духкуш волчарна хуур ву. И сидр эца а оьцуш, и сидр чу а тосуш, эцу хи чу лийчар. ХӀунда аьлча эцу сидрах чӀогӀа новкъарло хуьлуш ю джиннан. Иштта нагахь санна цу исламский магазин чохь нагахь санна юхкуш хилахь, суна ца, масалан, вай цӀахь юхкуш хуьлу уьш, я ца хуьлу, хьилтит олуш, иштта цхьа чӀогӀа вон хьожа а йолуш цхьа хӀума ю, иза эцна цунна хьожа яккхар. Аьлла хьожа йоккхуш сих-сиха, шен рукъят йоьшуш цунна хьожа а йоккхуш цу хӀума дар. ХӀунда аьлча инзаре чӀогӀа новкъарло йо эцо хьилтит олуш йолчу хӀумано эцу джиннан. Иштта оливковое масло шен дегӀа тӀе хьакхар. То есть оливковое масло вайна хаьа, элчано беркат долуш ду аьлла даьтта ду иза. ТӀаккха шена тӀе Къуръан дешна и оливковое масло хьакхар. Буьйсанна, дийнахь, Ӏуьйранна, шен хан ялахь а, дийнахь а мел кӀезиг кхузза я пхоьазза хьокхуш, дегӀа тӀе массо а метте, къаьсттина Ӏаврат долчу метте дукха хьокхуш. ХӀунда аьлча джиннул Ӏашикъ дукха хьолехь а эцу метте дӀалоьцуш хуьлу. Массо а метта кхочуьйтуш, дегӀа тӀе, корта тӀе, массо а метта оливковое масло хьокхуш. Дийнахь Ӏуьйранна хьокхийла цо, делкъанна хьокхийла, тӀаккха сарахь хьокхийла, кхузза хьокхуш хьокхийла, мел кӀезиг. Кхин шен цхьанна а агӀо нислуш дацахь, хотя бы, я, масалан, дийнахь балхахь ву стаг, я балхахь ю, буьйсанна дӀавуьжуш, дӀайижале хьалха, я дӀавижале хьалха, и оливковое масло шен долу дегӀа тӀе хьакхар. Цул тӀаьхьа Ӏуьйранна самаваьлча я самаяьлча, и тӀера масло дӀадоккхучу хенахь, шена тӀе иштта вуьшта луьйчар ма вай иза хица, Къуръан дешна долу хица лийча луьйчуш цо дӀадаккхар. Сидр, и вай ма-аллара, сидр чу а тосуш. Иштта и смесь руми шен дегӀа тӀе цо хьакхар. То есть вай дӀадахча дарсашкахь дийцира и смесь руми муха кечъян еза, тӀаккха и муха лело еза. Доцца аьлча, уьш муха смесь руми муха кечъеш яра аьлча, цхьа кийла и квасциш хьаоьций, цхьа кийла сидр хьаоьций, цхьа кийла туьха хьаоьций. Уьш и кхо кийла гӀуллакх уьш вовшахтоьхча. Уьш вовшах иййо, то есть и квасциш молотом виде хилар дика ду. Иштта хила езаш уьш, уьш иййой вовшаха, цул тӀаьхьа цараха дакъош доккху. ВорхӀ дакъа дойлахь, я кхин а масийтта дакъа дойлахь цараха. Дакъош дохьа уьш, и смесь дакъош дой, декъа-екъа а йоькъий. Цул тӀаьхьа луьйчучу хенахь, ванной чу хи а доьттина, масалан, цул тӀаьхьа цхьа дакъа, масалан, ворхӀ декъехь еш, цхьа дакъа, масалан, цу хи чу тосахь, хи чу а тосий, вай хи чу вуьжу хьо, я хи чу южу хьо. И цхьа вариант ю, шолгӀа, масалан, я цхьа ванна яцахь, хьан луьйчуш долу ведар хуьлийла иза. ТӀаккха я цхьа йоккха кхин а хӀума хуьлийла иза. Цу чу хи а дутий, цу чу и смесь руми смешивать е, я хи хьайна тӀе а дутуш луьйчу хьо. ТӀаккха ларвала везаш долу хӀуманаш хӀун ду, и лелочу хенахьа, и смесь руми лелочу хенахьа, бӀаьргаш я меш тӀе кхетийта езаш яц иза лакхахь, меш тӀе кхетийта езаш яц, мала мегаш яц иза, бӀаьргаш схьаделла ца деза, бӀаьрг ца кхетийтархьама. Иштта нагахь санна цхьа глубокий ранаш елахьа, дегӀа тӀехьа использовать ян мегар дац иза. Иштта кегий берашна йийр яц иза, цхьа лоьраца дагаваьллий бай, церан кожа чӀогӀа чувствительный йолун дела. Иштта воккха стаг, я муьлхха бер доцуш кхиниг а цхьа чувствительный кожа йолуш волу стаг а, цо а лелор яц иза, иштта берах йолчу зудчо а лелор яц и смесь руми. Нагахь санна и хӀуманаш дацахь, и смесь руми, иза вай ма-аллара, эцу хи чу юьйш, я хи чу вуьйш, я хи шена тӀедуучу, и смесь руми царний дӀа ийдина долу и хи. Цунца лийчи чӀогӀа инзаре ницкъ хуьлу цу джиннан. ЧӀогӀа инзаре ницкъ хуьлу эцу джиннан. И баьхна а дийр ду. Хуьлийла иза через день луьйчу, я хуьлийла иза кӀирнах хӀора дийнахь луьйчу. Коьртаниг а цхьаболча рукъочхула маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа лийча олу цо. Цхьаболчара малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа лийча олу иза смесь румица. ТӀаккха иза иштта лело дезаш дерг дара, Къуръан дешар дийцира вай, азкараш ешар дийцира вай, хи леладар дийци вай, масла хьакхар дийци вай, тӀаккха и смесь руми лелаяр дийци вай. ТӀаккха доӀа дар, доӀа шеко яц буьйсанна хьала гӀоттуш, тахӀажжуде гӀоттуш, АллахӀе Ӏазза ва Джалла деха деза шен дарба дар, тӀаккха цу джинна вонах ша гена ваккхар. Ткъа къаьстина джиннан дуьхьал доӀа дан деза. То есть АллахӀе даим джиннан дуьхьал доӀа дан деза. Я АллахӀ, и зина дан герга мел догӀу, мел догӀу, дӀалацахь иза, дага деахь иза. Цунна вонах хьо ларве, ларъе бохуша, хьайна дага мел догӀучу агӀора доӀа дийр ду-кх ахь джиннан дуьхьал. Эцу джиннан дуьхьал доӀа даро инзаре чӀогӀа ницкъ бу царна. Ткъа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шеко йоцуша, шен зулам хилла волчу стагана доӀина жоп луш ду. Иштта рукъяте ладогӀар, вай лакхахь хьахийна йолчу рукъятал сураташна кхин а тӀетоьхчи аятул хьаркъ, то есть и джинаш дагадаран бохуш долу аяташ. Цаьрга ладогӀар, уьш дешар, иза чӀогӀа дуьхьал влиять деш ду эцу джиннул Ӏашикъан. Иштта сагӀа далар а, ша и сагӀа лучу хенахьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена дарба дар ниятца, дарба дар дага а лаьцна, эцу ниятца сагӀа далар. Ткъа ларвала везаш верг хӀун ду, эцу ша лечение ечу хенахьа, къиношах гена валар. Нагахь санна хьо лечение еш ю, хьан къинош деш, я джинно хьоьхуш долу хӀума леладеш, зина хуьлийла иза, я вуьшта кхидӀа долу хӀума хуьлийла иза, хьарам долу. Хьо лело волавелчи, цунах хьуна лечение хир яц. ХӀунда аьлча цу джиннан ницкъ луш бу ахь, цу джиннан цунна дезаш дерг деш ду ахь, цкъа гӀелдо ахь, юха цунна дезарг до ахь, цкъа гӀелдо ахь, юха цунна дезарг до ахь. Иштта хилчи цунах цхьа де хьо толам боккхуш хуьлу, важа дийнахь цо толам боккхуш хуьлу, иштта дӀадоьду иза. Иштта цунах лечение хир яц кеста. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо баккъалла АллахӀах кхера а велла, АллахӀна тӀе а вирзина, цо хьоьхуш долу вон хӀума хьуна и мел чӀогӀа цо марздехь, хьуна мел чӀогӀа и хаздехь а, я Ӏадда а дуьтуш, ахь къахьегчхьана, АллахӀ хьуна цунна тӀехь толам лур бу, цо хьуна дагатуьйсуш долу хӀуманаш эшо толам лур бу хьуна, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла дарба а дийр ду хьуна. Цундела къахьега дезаш, болх бан безаш хӀума ду иза, цундела къиношах гена вала веза. Иштта дог АллахӀца Ӏазза ва Джалла хоттаделла хила деза. Хоттаделла хила дезаш дац дог хьенех динчо дарба дийр дуй, вукхо рукъят оьшучо дарба дийр дуй. Цара бахьанаш лелор ду, дарба деш верг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха вай карахь дерг хӀун ду, бахьанаш леладар ду, дарба дар АллахӀ карахь ду. Цундела дегнаш цхьанна а хӀитта везаш дац, хьенех динчунна тӀе гӀур ву со, и цо къахь де дийр ду бохуш. ТӀевахар дика ду, хьажа, бахьанаш леладе, Амма дог АллахӀан тӀехь хила дезаш ду даим. АллахӀа хьуна дарба дийр дерг. АллахӀа хьуна дарба дийр ду ахьа цунна тӀе болх билличхьана. Мел хала йолчу меттера АллахӀа аравала, оцу халонгахь аравала, кӀелхьарвала меттиг лур ю хьуна, АллахӀан тӀе болх буьллуш хьо хилчхьана. Иштта ларвала везаш долчу хӀуманах ду жин дезадаларх. Ткъа жин дезадаларх аьлча, цхьаволчунна тамашийна хета там бу иза, жин деза муха ло аьлча. Делахь, и лазар кхетта болчу нахана юкъахь лелаш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха масане гина вайна, зуда жин деза а лой Ӏаш. И бахьана хӀун хуьлу хьуна аьлчи, хӀусамдена, хӀусамнанна юккъахьа, жинул Ӏашикъо цаьршинна юкъахь барт бохабо, даим девнаш хуьлу. ТӀаккха юкъаметтиг лела ца ло цаьршинга. Я зудчун отвращение хуьлу, я хӀусамден отвращение хуьлу. Ткъа цхьа хӀуманах хьо ваьлчи, и хӀума чӀогӀа ма оьшу хьуна. Бер ненах даьлчи, ненан внимание оьшуш хуьлу бер. ХӀусамнана шен хӀусамда цуьнга хьош ца хилчи, хӀусамда веза цунна. ТӀаккха жинно и ша долу сурт, и кегош долу, и сурт доьзалехь гуш долу, цо хӀун до? Зударшна я божаршна, зударшна масана хьараьччи, божаршнеха суьрта тӀехь гӀенах хьаоьху иза цунна, молодой стаг волуш санна. Цунца хӀора бус шен зинаш деш. Цхьадерг бусулба хила йиш ю, керста хила йиш ю. ТӀаккха бусулба долчо и зуда Ӏехайо, никахь дайта вайшинга бохуша, гӀенаш гойтуша, хӀуманаш леладо цо. Ва никахь дина, хьоьца никахь дина, тӀаккха мегаш ду бохуша, и хӀума а леладай. Зуда Ӏеха а еш, цуьнца юкъаметтиг леладо. Ткъа зудчунна постепенно жино лелош болу болх безало-кх цунна иза. Шен хӀусамдех кхин а чӀогӀа отвращение хуьлуш. Цул тӀаьхьа цунна и болх безабелчи, жин царна Ӏалаьа цунна даима. ХӀунда аьлча хӀусамдас даккха дезаш долу самукъа кхунна долуш ду. ТӀаккха хӀусамдас ца еш йолу внимание вукху жинул Ӏашикъо кхунна еш ю. Даже цхьадолу жинаша Къуръан деша, азкараш еша бохуш цо, шадерг цу зударшна хьеха а хьоьхуш, я цу божаршна хьеха а хьоьхуш меттигаш а ю. То есть бусулба жин хилча. Делахь а шена дезарг чекхдоккху цо. И хӀун ду, зудчуьнца юкъаметтиг лелаяр. Я божарша стагца юкъаметтиг леладар. Кхин болу, масалан, адамашна юкъахь санна, царна юкъахь фасикъ нах болуш бу. Вайна а, масалан, адамаш схьалаьцча, бусулба динехь а волуш, хаза ламаз, марха а долуш волу стаг гӀийбат деш хуьлу-кх иза, масалан. Хотя и гӀийбат доккха къа а ду иза. И къа доллушехь а доккху цо и гӀийбат. Иштта, масалан, къа дуй хуушехь шена зина а до цо. Вай зина дохко а гӀур иза. И тайпа жинашна юкъахь хуьлу. Цкъа безам кхетий, хьуна диканиг хьеха а там бу цара. Амма шайн дезарг чекхдаккха хьовсуш. Цундела и бусулба далахь, и бусулба дацахь, жин дезадаларх ларвала веза стаг. И ларвала хӀунда веза, хӀунда аьлча последствиш чӀогӀа ирча хулан дела цунна. Жин церан амал муха ю, тахана хьуна диканиг дийр ду, кхана хьан луьра мостагӀа хир ду цунах. Ахь цхьа жимма а хӀума цхьа, и реза доцуш, и реза йоцуш, и жинах ахь цхьа хӀума дича. Хьан луьра мостагӀа хуьлу цунах. Цундела эцу хӀуманах последствиш чӀогӀа вон хуьлу. Цул тӀаьхьа хьуна зе дан долало иза, хьан доьзална зе дан долало иза, хьан берашна зе дан долало иза. Иза нагахь санна и деккъа бусулба а долуш и далахь. Ткъа керста хилча-м, цара кхин а адам галдоккху, керстаналле вуьгу цара, керста дин хаздо цара. ТӀаккха бозбанчалла леладан вуьгу, эцу некъа тӀе воккху цара стаг, жим-жим, постепенно, постепенно воккхуш, воккхуш. То есть последствиш чӀогӀа инзаре ирча хуьлу церан. Даже тавхьид евзаш, Ӏакъидат евзаш хила болу нах а, цу жинашкара гӀо леха буьйлабеллачул тӀаьхьа, бусулба жин ду хӀара, кхо суна гӀо деш ду бохуша, постепенно цу жинаша бозбанчалла лело адам дигна меттигаш ю. Цундела эцу хӀуманах чӀогӀа ларвала везаш ву бусулба стаг. Бусулба стаг, бусулба зуда, ша верг. Цара лелош дерг, хьуна мел чӀогӀа и хаза дехь а, хьуна хаа деза иза хьарам дуйла. и хьуна хаза а хеташ ахь цаьрца и гӀуллакх леладар, иза хьарам ду, къа долуш дӀаяздеш ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла магийна мел боцуш болу некъ а цунна тӀаьхье чӀогӀа вон ирча хир йолуш ю иза. Цундела эцу хӀуманах ларвала веза бусулба стаг. Иштта ларвала везаш долчу хӀуманах ду. ТӀаккха зударшна къаьсттина тӀехь Ӏаврат хьаоьхуша хӀуманаш юхна лелар, коьртахь я гӀуллакх доцуш, я тӀелетта хӀуманаш юхна, я кхин-кхин муьлхха а аралелар. Иштта и хӀуманаш леладахь, шайтӀано иза юьтур яц. Мелхо иза бахьана ду шайтӀан и адам дезадала. ХӀунда аьлча шен мел йолу хазалла дӀа а гойтуш и лелаш хилча. Цундела хаза дӀакъовла еза елахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена тӀедиллина долу фарз тӀедогӀа деза цо, шен бехкамашца. Иштта и лечение еш волу стаг ларвала веза эшаршка ладегӀарх, я хьарам долуш долу суьрташка, киношка хьежарх. Иштта и ларвала веза бозбанчалла лелош болчу нахана тӀеихарх. Иштта и ларвала веза ша висарх, то есть ша отдельно чохь ца Ӏаш, цхьа Ӏаш воцчу дӀа а вуьйш ца лелаш, хӀусамнана елахь, шен хӀусамненаца чохь дӀавуьйш. ТӀаккха иштта и хӀума лело деза, ша висар дика дац. Иштта цу шайтӀано туьйсуш долу васвасаташах кхера а лой, лечение Ӏад ца йитар. Цхьаболчу наха цу шайтӀано ахь лечение йолийчи, чӀогӀа васвасаташ туьйсу цо, дин хьокъехь массо а чагӀор бахьанаш лело цара хьоьга и сацаяйта. Ахь и лечение саца ма йинехь, хьуна хьо паргӀатваьлла каро. Ца хуьлу хьуна и нарушенеш уьш цуьнгара. Хьан лечение йолийчи юхане хьайогӀуш. И хьоьга ца лелийтархьама лелош хӀума ду. Цундела и мел чӀогӀа уьш васвасаташ далахь а, васвасатан дуьхьал хьадисехь шадерг вайн билгалдаьккхина вахьдиллина ду. Вай васвасат хилча, ламазехь хилча, вуьш дин хьокъехь хилча, ала дезарг, лело дезарг. Эс некъа царна дуьхьал йичхьана, АллахӀ Ӏазза ва Джалла гӀо дийр ду. Цундела лечение юкъахвала мегар дац, цара дагатуьйсуш йолу васвасаташ бахьана долуш. ТӀаккха бакъ ду, цхьана дийнахь, шина дийнахь, баттахь, шарахь а гӀоле ца хуьлуш хила ю, хила йиш ю иза. Амма ахь дог диллар, иза уггар кхераминиг ду. Дог дилла мегар дац. Ахь хьайн бахьанаш леладо, дарба хьуна хила язйолчу дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла дийр ду хьуна дарба. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.